Di edisi unboxing celana dalam boxer kali ini datang dari brandnya Hanaro lagi ya. Edisi atau varian ini pixel dengan tampilan box yang tentunya lebih ceria dibanding brand-brand lainnya. Kemasannya ini benar-benar terlihat kekinian dengan paduan berbagai warna cerah yang futuristik. Di bagian sisi-sisinya ada keterangan artikel HX04, berbahan spandek yang komposisinya tidak dijelaskan berapa persen-persennya, keterangan size measurement dalam sentimeter, Company pembuat channel dalam ini, dan terakhir saya bisa melihat penampakan gambar saat channel dalam ini dipakai. Ketiga warna yang saya dapatkan ini: gelap, cerah, gelap, dua abu misti, dan satunya ini abu muda. Desain tulisan Hanaro, Hanaro, Hanaronya, menurut saya ini terlihat cukup stylish, ya. Tekstur karetnya lumayan lembut, apalagi untuk bagian karet dalamnya. Untuk ketebalannya masuk di level sedang dan cukup standar dengan lebar karet sekitar 2 jarian tangan saya. Sementara untuk karakter karetnya ini terkesan agak kaku, masih ada elastisnya sih cuma sepertinya ini agak hard ya. Jadi sangat cocok untuk dijadikan daily boxer harian di aktivitas padat maupun olahraga. Beralih ke bagian kain penutupnya yang rupanya ada jahitan aksen senada pada warna kainnya. Saat saya sentuh, ternyata bahannya bukan spandek full yang super licin dan elastis, Melainkan mungkin campuran rayon dan sedikit kartun sepertinya, saya kurang begitu paham tentang nama-nama bahan. Saat saya pakai, ketebalan bahannya ini lumayan lah ya, walau nggak seadem saat pakai 100% kartun yang biasa saya gunakan. Mudah-mudahan aja masih bisa nyerap keringat, walau bahannya ini tidak menggunakan kartun yang dominan. Oke, dan seperti biasanya untuk produknya bisa langsung kamu dapatkan, baik di Shopee, Tokopedia, atau belum telapak Boleh like videonya jika kamu suka, jangan lupa subscribe, dan sampai jumpa di video selanjutnya.